¿Qué será eso? ¿Qué es eso? Como un trimmer. ¿Y si viene una ola? ¿Qué, nena? Por favor. Está temblando, está temblando, está temblando, está temblando. Yo estaba tranquilo y empezó el temblor. Bienvenidos a mi canal, yo soy Fabi, hola. Recuerden suscribirse en la parte de abajo donde dice suscribirse y activar las notificaciones para que te lleguen todos mis nuevos videos y seas el primero o la primera en comentar siempre. En el video de hoy no estoy solita, me ven solita, pero tengo un invitado que va a traer desde la casa ya mismo. Pero primero les voy a explicar lo que vamos a hacer hoy. En el video de hoy vamos a estar haciendo eso que usted, padre, abuela, tía, hermana, odia regalar a los niños. Sí, eso mismo que están diciendo, slime. Yo sé que ustedes odian regalarle a los niños slime o que les regalen slime, porque yo he regalado slime y me dicen, ¿qué tú hiciste, muchachita? Se lo pegó en el pelo, se le pegó en el mueble. Y yo digo, perdón, pero es que los niños aman los slime. Hasta yo que no soy niña amo el slime. Todos amamos el slime porque es como que tan pegajoso, tan asqueroso, que es como que cool, no sé, a mí me gusta. Y pues hoy, en el video de hoy, les vamos a enseñar cómo se hacen los slime para que ustedes en su casita lo hagan. Bien bonitos, bien chulitos, bien preciosos, bien hermosos. Y los vamos a hacer de diferentes texturas, de diferentes colores. Entonces yo les traje a la profesional, a la más que sabe hacer slime en todo el mundo. Sí, como lo oyen, a la profesional, a mi primita Yaslin, que la voy a traer desde la casa ahora porque no ha llegado aquí. So, estén pendientes, miren, la voy a traer ahora. ¡Yaslin! ¡Yaslin, mamá! Pero ¿y qué tú haces? Te traje porque te estaba llamando y no llegabas, pues te tuve que traer con mi magia. No. ¿Con quién estabas en tu casa? ¡Ay! ¿Con el slime? Sí. DH. Estaba jugando con los slime. Y ese slime gigante, muchacha. Mío. ¡Ay, mi pelo! Que eso se pega en el pelo, ya el pelo para atrás, nena. Que si eso te cae en el pelo vas a quedar preciosa. Bueno, pues vamos a comenzar el video, vamos a comenzar con las recetas. Este slime lo vamos a apartar, lo vamos a dejar de otro lado, no sé, se lo vamos a dejar de cámara. Vamos a empezar otra vez. Yaslin, el árbol está jalándole el pelo. ¿Vieron qué lindo está el árbol? Ya está como marroncito, bonito. En San Valentín nosotros lo decoramos de corazones de San Valentín también. Bueno, vamos a comenzar ahora y ya les voy a explicar porque yo no sé hacer slime. Yo la traje a ella porque es la profesional. So, comienza Erin, habla tú. Pues esto es un bowl para poder hacer el slime porque no lo podemos hacer en la mesa porque si no, mi tía me mata. La mata, mujer, la mata. Pero Pero tiene que ser de plástico, no puede ser de cartón. no, de cartón no, porque se pega. Obligado tiene que ser de plástico ¿De plástico o de cristal? o de cristal. ¿Y de metal? Tampoco. Sí, se puede. Se puede. Pues tiene que ser de plástico el bowl donde vayas a hacer el slime o de cristal porque tú sabes que el slime se pega en todas partes. So, y cuchara. Pues cuchara, traje 3 cucharas porque con una cuchara se puede coger el borax. Pues vamos a Para hacerlo. ponerlo en el agua. Vamos a empezar a hacerlo y explicando mientras lo hacemos para que los nenes Toma. lo vean mientras. Mi cuchara, tu cuchara, ¿cómo se empieza? Pues hay que echar la pega. Hay que echarle pega, ¿ok? Una cantidad exacta o la que tú quieras. La que tú quieras. La que yo quiero. Ok, echamos la pega. A limpiar. Ella no le quitó la tapita, ella le quitó la tapa completa, mira. Ok. Ella, DH. ¿Y a mí? No, ahora voy a caer toda. Me voy a dejar sin pega. Ok. Hizo. Como pega. Ok, estamos echando la pega, como que de una cantidad. Esa pega es grande, la echamos como mitad y mitad cada una. Que Sí, queda porque cool. da, porque si compras chiquita, pues va a dar para una sola. Para un solo slime. Si compras la grande, pues te da para dos. Depende de la cantidad que vayas haciendo así poco a poco. Como nosotros lo untamos todo. Miren. La pega huele rico. Más o menos. Ay, yo no quiero que me caiga en mi pelo, que está casi peinado de hoy. Mira, la cuchara se le quedó pegada.
Bueno, pues vamos a untarle al agua. Se me panachó. Al agua coge un canto si está vira. Enseñale. ¿Cómo mira? ¿Cómo ya manda la producto? Ay, abrí. Necesitamos agua. ¿Más? Sí. Pero échale esta. Pero es que no se va a poder porque necesitamos más agua. Pero échale esta, lo que trae la otra agua, para que los demás bueno, se aburran. sí. Pues vamos a untarle el bórax. bórax. Ese es un polvito, un pecado más para la cámara, para que ellos lo vean. Es un polvito. Un polvito blanco. O sea, se llama bórax, por si acaso lo vamos a comprar. Ok, el bórax. Mira, ya me Para que trajeron más untarle agua. más. Mira, ya se me trajeron una boca así, mira. Tenemos agua aquí. Ya, sí. Pues vamos a untarle esta agua ahí. Ah, porque tiene que mezclar el agua con el bórax. Sí. Ay. Oh, ok, muchacha, que me está cayendo encima. Pues a eso ahora hay que untarle bórax. Pues no tienes como embudo. No, porque se... Ay. Nos vamos a embarrar todos, ya estoy viendo lo que nos vamos a embarrar todos. Mamá o abuela. Ok, déjame echarme el pelo para Ay, se quedó en atrás, casa. déjame echarme el pelo para atrás, porque ahora estamos embarrando todas. O sea, Ya, tienes ya, que ya. mezclar el agua con el bórax. Sí. Puede ser tibia, caliente, como sea. Ah, sí, también caliente, si acaso, se puede. Sí. De cualquier temperatura. Cualquier... Ok. Ahora lo tienen que menear para que el agua se mezcle bien con Bien con el bórax. Para que se pueda hacer el slime. Pues vamos a ponerlo aquí pues, para hacerlo ya tener hecho. Pues. Ah, dejaron preparado el bórax y el agua. Ok. Ahora le van a poner la pintura, lo que sea. Vamos a A poner la pega. a la pega. Mira, Los colores tenemos de tu estos colores. preferencia. Sí. Tenemos Rosita, este rosita. color. Yo quiero el mío azul. Pues puedes cogerlo azul. Esto es. Ay, mira el brillo. Y los brillos azul, chinita y rosita. ¿Cómo tú dijiste? Ay, Dios mío, ¿cómo que chinita? Chinita, si yo le digo. Eso no se dice chinita, eso se dice anaranjado. Anaranjado. Dígamelo, pero ella le dice chinita, hay gente que le dice chinita. Yo, mi maestro, casi me arrancaba las orejas y yo me atreví a decirle a esto chinita. Yo No le sé voy a por poner qué. más o menos de este color que es rosita, más o menos rosita. Un rosita, ¿verdad? Se lo cogía. Cuida la mano, no me digan. Ah, esta está nueva, mamá. Si mi madre lo está viendo, Perdónanos, titillas, Jaira. No puedo abrirla. mira. No lo quite, ábrelo. Ah, ok. ¿Mucho o poquito? Poquito, cuanto tú quieras. Ahora lo menean para que puedan. Bueno, yo. Ay, no tengo. Vamos a ponerle un poquito de rosita. Yo le voy a echar el Puedes queso y hacer un poquitito violeta. amarillo. Puedes- ¿Con cuál? ¿Cómo? Violeta con rosita. Dale. Ese color con rosita hace violeta. A mí se me olvidó eso. ¿Cómo ¿Quieres? mezclar el ¿Va a color? ser violeta? Sí, sí, para hacer violeta. Azul con Rosita. rosita hace violeta. A mí se me olvidó. Ya le sé, rosita es rosita. Bien lindo. Es rosita. Ahora lo veníamos. Sí, ahora, bueno, si quieres le puedes juntar Los brillos. Yo quiero brillo anaranjado. yo voy a coger de todos colores. Y esta lo va a hacer multicolor. Miren. Para que no sepa que lo vean. Aunque no se va a ver mucho los brillos, pero cuando lo estiro, cuando por YouTube los le va a decir, se ven. Ajá. El chinita, ¿dónde está? Me trinch. Me Necesita suenan más. los oídos que le digan chinita. Ay, necesita más rosita. rosita para que se haga. Estamos meneando. Lo vas meneando porque si no, no sé. O si no, si tú quieres, le puedes poner el bórax ahora. ¡Ah, Si se no lo está quieres, convirtiendo! si no lo quieres menear ahora, pues lo puedes juntarle el bórax. Ah, o sea, si y no el le quieres poner barbasol. color. Sí. O sea, si lo quieres hacer de blanco, pues tú obvias esta Le parte. pone, sí. Pero esta parte es opcional. Si tú quieres ponerle creatividad, Sí. ponerle colores, pero a mí me gusta el slime blanco también. Si tú no tienes pintura y brillo en tu casa, eso no te prohíbe a ti hacer El un slime. barbasol lo pone blanco, que es de esto. So. Y esto también, que si lo quieres blanco y si le quieres poner de brillo, pues va a ver el brillo solamente. Y más. So que
Si no tienes brillo en tu casa ni colores, eso no te prohíbe a ti hacer el slime, eso es opcional. A mí me encantan el slime blanco o con pega clear. Tú lo haces. Ay, Sí, pero con pega clear no se puede poner barbasol. No se puede. Porque si no se hace duro, bien duro. Y no se estira. Punten esos datos. Quedó, hay que echarle más rosita, ¿verdad? Sí. Mira, que está violetoso. Está como más o menos como el cielo. Está bonito. Pero tiene como Mira el algo mío. duro, ¿qué es eso? Mira, Eso no sé. mira, mira. Eso quítale, eso parece que cogiste el... No, míralo ahí, como un cantito de... No, parece que cogiste Canto de plástico. de bórax. De bórax. Parece que cayó bórax. Sí, pues se está haciendo ahora. Ah, es verdad. Pero Ah. quítalo. Quítale ese canto. Quítale ese Ponlo aquí. Porque ahorita cuando estábamos haciendo, dividiendo, echando el slime al agua, cayó aquí un poco de boras. ¿Viste Sí. cómo lo activó de rápido? ¡Ah! Lo activó Miren el así. mío, qué lindo. Hay que echarle un poquito más de pega, ¿verdad? Bueno, no queda casi nada. Tú le vas a untar pues, este barbasol. Se pone Ah, que es grande. lo mismo. Sí, mira el mío. Ay, baby. Pues, vieron, el cantito que saqué fue que se estaba poniendo duro, ya se estaba convirtiendo ya en slime. No, porque pero ese lo puedes. Bueno, como sea. se estaba convirtiendo ya en ¿Por qué slime. ¡Ay, ay! Salió. Y a diablo, salió un montón. Se estaba convirtiendo en slime. Qué lindo se ve como fluorescente. Ese es cuidado que se vea. Me hice un desastre. Se estaba convirtiendo en slime ya. Porque ahorita cuando estábamos haciendo el cambio, echando el borax El en el bórax ahí agua, parece que cayó un cantito ahí y pues. me cayó un cantito de borax ahí. Porque acuérdense, si le dan para atrás, yo le hice así al borax. Bien inocente, le hice así. Eso fue. Yo lo activó bien rápido. Vamos a ponerle un poquito de más de color porque no me gusta así. Ay, mira, quedó más violetoso, ¿viste? Ay, me gusta el color Y que cogió. también, si no me equivoco, rojo con azul se hace también violeta. Rojo y azul. Sí. Sí, tú buscas mezclar colores. Si no Tú tienes un buscas en color, Google o lo que sea, pones para mezclar colores, mezclar colores como para convertir. azul con chinita, a ver qué sale. Ujú. Y pues te puede salir. O si te acuerdas de la clase de arte que nos enseñaron eso. Pues si te acuerdas, pues eres un duro. O una dura. Yo no me acuerdo. Mi hermana Fran de Eli, ella se acuerda de todo eso, porque ella es bien Ya. artista. Ay, el color que quedó me está matando. Yo quiero pintar mi cuarto, pero quiero pintarlo de violeta. Siempre lo pinto de azul. Mi color favorito es el turquesa. Pero, ay, el violeta, como Mira, ya ahora quedó más. me encanta también. Míralo. Qué lindo. Ay, quedó bien lindo. Quedó diferente el Sí, color que le ahora. pusiste. El color que quedó. Ja, está mega bello. ¡Ay, qué lindo! Déjame subirlo para que vean. Miren el color. ¡Ya! Pero te adelantaste. ¿Qué estás echando? Barbasol. Ah, ok. Ya lo pintamos. Ahora le echamos barbasol. Hay que echarle barbasol porque si no puede ser que no salga. Huele fuerte. Ok, echamos el barbasol luego de decorarlo. Y ahora mezclamos. Sí. Esto se trata de mezclar mucho. Y si le untan mucho barbasol puede salir duro. So, tienes que echarle más o menos. Depende cuánto tú le eches. Si quieres, le echas un poquito y lo empiezas a menear. Y vas como que poco a poco. No se lo eches todo de cantazo para que no se te va a dañar el Como completo. nosotros te da que lo untamos todo. De momento. No lo hagas igual que nosotros. Porque lo No. que pasa es que como ella es profesional, ella sabe ya la cantidad exacta. Como que ella Y ya si tú sabe. nunca has hecho slime, pues tienes que ver este video. Y hacerlo poquito a poquito y seguir la instrucción. Ves que el blanco lo pone más suavecito el color. Ujú. Como que, ok, como le echamos slime, el violetita ahora se puso más Mira lila. que así de poco teníamos de pega, así de grande se puso. Por Sí, con barbasol. con el barbasol crece. Sí. Con el barbasol crece también. Está como que, si ustedes lo pudieran sentir. Acá. ¿Qué le vamos a poner? Yo le voy a poner, no sé si echar el conejito. Se puede morir. Se puede morir. Un conejito que yo compré por el teléfono y no lo pude pegar nunca. Me falta mezclar todavía. Tiene que quedar bastante uniforme, bien mezclado.
Ok, después del Barbasol, ¿qué hacemos? ¿Qué? Después del Barbasol, ¿qué hacemos? Pues, sanitizer, por poco se me olvida. Para que se Hand ponga más suave. sanitizer. Para ¿Qué que se eso ponga más para, suave. ¿ustedes saben lo que ustedes usan para desinfectarse las manos? No te lo pongas en la mano porque después, ay, a mí no me gusta el sanitizer. Ponérmelo en la mano. Le echas como que un poquito, como 3 pompazos. O si lo tienes en bolsito de exprimir, un poquito, como así. Que se Vas a vea. sentir que se va haciendo, pero no se hace. Vas a sentir que se está poniendo como ya la textura de slime, pero no es verdad. Ujú. Luego, primero, después vamos a repasar otra vez las instrucciones desde el principio. Sí. O si le quieren dar para atrás, para adelante. O sea, ustedes pueden hacerle el slime viendo el video exacto, paso por paso. Sí. Y no se pierden. Ya le eché el slime. Mira, Fíjate, vamos a salir a ver si sale de eso. A ver. Verde. Es que queda bien poco este en mi mano. Es que hace mucho slime. Y pues se me quedó los materiales allá y pues no tenía de pega. Sí. Y como ella me trajo así de rápido y sin saber, pues no pude coger casi nada. Ay, que yo quería Ay, no hacer el sale. video rápido. Ya está bastante, se siente como bastante. ¿Ves que la textura está un poquito más dura? Mira, está saliendo, quiero un poco. Un chichi. Brincó el canto para afuera. A ver. Mírenlo aquí. Ay. Ese es más o menos como brillo. No es pintura, es brillo. Lo venden en Un todo. poquito porque no quiero que me cambie el color. No te va a cambiar el color. Ese es brillo. Eso es como brillo en pega. Sí. Ok, ya le echamos el sanitizer, que fue el último paso que acabamos de hacer. Y la Yo le voy a textura untar cambió. más para que se haga más suave. Enséñalo, Yarelin, para la cámara. Ay. Para que lo vean. Cógela, Bernie, que está un poquito slime. Está muy slime. No le digo que el slime coge para todas partes. ¿Lo pudiste coger? Sí, estoy cogiendo. Ok, luego el Y te sanitizer. va a matar. Ay, esa parte hay que taparla. Que mi mamá no la vea. Porque nos va a matar. A mí me cuelga y a ti, ¿qué te va a hacer? Va a llamar a mi mai. O a mi pai. Ok, ya está. ¿No tienen una servilleta? Sí, ahí. No la pegan. Está bien, yo la limpio. Bueno, Ahorita. le voy a poner sanitizer. Bueno, Más sanitizer. bueno, ¿tú quieres más sanitizer? ¿Para qué? ¿Para qué es eso? Para que se haga más suave. No, a mí me gusta que esté durito. El hand sanitizer es para que se Ay, ponga que más no lo durito o escuchara. más suave. Si le echas mucho, se pone bien suave. Si le echas poquito, pues se queda más durito. Y como a mí me gusta el slime más durito, pues yo lo dejé así. El slime es una cosa que tienes que menearla mucho. Para que se mezclen las cosas bien. Para que se vaya activando. Mientras más lo menees, más se activa. Hay que seguir meneando, no hay que untarle más nada ya. No, no tengo más nada. Si le quieres untar más Barbasol, pues le untas más Barbasol como yo. Como tú quieras. Pero hay que untarle un poquito porque si no. Se hace bien duro, ¿ves? El hand sanitizer lo hace suave si le echas poquito. Y si se sale duro, como tienes el sanitizer, lo pones suave, pero suave. Ajá, si se te pone bien duro el Como slime. Este slime se puso duro y yo le puse Lo arregló. Ella lo arregló. con sanitizer. Miren. Mira. Ese slime se había dañado. Se puso bien duro por el tiempo que ya no lo usaba. Y ella vino y lo echó sanitizer. Le eché el sanitizer y se puso duro. Y se Es puso suave. suave. Y está bien suave. Y está bien suave. Yo se lo arreglé a ella porque yo El se mío. lo había Hecho y se había dañado. sí. Ok, ya. Hay que seguir mareando. No, ya el tuyo lo puedes hacer, nada más que yo le eché Barbasol. ¿Y qué le tengo que echar para hacer? Esto, pero poco, porque si no se pone duro. Ok, ahora le vamos a echar el activador. Pero tienes que untarle poco porque eso es el activador y lo pones duro. Ay, no me veo. No tengo Espérate, mucho que espacio. quiero. Siente para acá. Ay. Ojo. Acuérdense que esto es agua con boras. No, eso el no lo pueden polvito. tomar porque si no se muere. Nada de esto se come. El slime no se come, acuérdense. Ok.
Vamos a echarle. Poquito, porque si no, porque lo vas haciendo poco a poco. Ya. Qué poquito, Lo ya, ahí. Más. Ahí. Ahí. Que se vaya, es que le tienen que ponerle poco a poco. Siempre porque cerrar así- las cosas porque no se vaya. Ah, ok. Tan. Miren, yo no quiero que se me olvide. ¡Ay, se está haciendo! Espérate. Y también, si ¿Vieron no que tienen, está cambiando la textura? si Perdón. no tienen bórax, pues pueden usar un slime que ya tengan, porque eso va a tener bórax. Le pones y le pones y le pones y le pones hasta que se haga. Y se hace bien suave. Ah, pueden coger un slime comprado en una tienda y hacerlo de ahí más. Miren, se está haciendo. Mira, se está activando. Va a ponerle más. Yo quiero esperar a menearlo, no lo meneo. Ok, está así. Ay, el árbol. Que las ramitas del árbol le jalan el pelo a Yaslin. Como lo tengo suelto. Toma, júntalo. Más. Sí, para que se haga. Y ahí, mira. Miren. Es que no se los quiero enseñar mucho porque quiero que vean lo final. Pues no se enseñe. Para que se queden con la curiosidad. Lo veníamos. Ya el mío está casi. Yo le puedo echar un poquito más. Y el mío también está casi ya hecho. Ok. ¿Ya vieron el video? ¿Ya vieron el video que subimos? El anterior. El anterior, Tienes lo que tienen ir a que verlo. ver, está gufiado. Yo salgo también ahí y ella también. Ah. Y mi otra prima y mi amigo también. Ah, el de las casitas de jengibre. Sí. Sí. No lo diga para que yo lo vea. Ah, verdad. Ay, Dios mío, yo digo todo. Pam. Y El que eres pelo la está dueña. cayendo. El pelo está cayendo en el esta. Yo creo que le voy a echar un chinchín más. Sí, porque no se está, Un poquito a ti aguado. no se te está haciendo. Me cayó en la mano. Ay, unté mucho. Estoy llena de bórax. Unté mucho, güey. Ay. Y ahí se está poniendo bien duro. Ya se, no se está poniendo duro, se está haciendo. O sea que se está haciendo. Mira. Es que tienes que ir a poco para que se haga. Ya. No, el tuyo no, todavía está hecho. Tienes que, hasta que se te despega del bowl. Ah, si el mío todavía está pegado al bowl. Porque si no se te pega en las manos. Chacho. Ay, te echó un poco. Dale. Seguimos echando bórax Ay. hasta que... Ahí se te va a hacer el slime. Un poco más. Ya. Ahí seguimos echando bórax hasta que quede bastante una consistencia ¡Y mira, bastante me está dura. viendo! Me ganó. Mira. Mira, Fabi. A ver. Ah, sí, ahora sí está. Sí, pero todavía se está despegando el bowl. Está todavía pegajoso, miren esto. Y pegajoso no es muy bueno porque está hecho un revolú. Ahí está muy duro ya, yo digo. ¿Ah? Está muy fuerte ya para levantarlo. No. El tuyo ya se está haciendo. El mío también está más o menos, nada más que el mío está más suave porque yo le unté mucho de esto y pues así yo lo quiero. Mucho sanitizer, ¿ves? Tú lo haces a tu gusto y lo quieres muy durito, muy suave. Ya le echo mucho sanitizer porque ya lo quería suavecito. Sí. Yo le eché poquito porque yo lo quería duro. Y el color está bien bonito, mano. Si quieres le puedes untar eso. Un chin, Mira, ya el mío ya se está haciendo, ya se un está chiriquití despegando. porque ya el mío está bien duro. ¡Ay, ay! Se me fue la mano. Vamos a ver. Se tiene que despegar del bowl, el mío ya se me está despegando, mira. Si el mío se despega del bowl. Ah, bueno, ahora lo voy a mezclar con mis manos. Ay, déjame quitarme la sortija, ¿no? Porque si no se me daña. Se te pierde ahí adentro. Bueno, vamos a sacar esto para yo poder menearlo. Déjame. El bórax. Sí, porque va a llegar un momento que ya con la cuchara no lo vas a poder menear. Sí. Hay que sacar eso. Ahora sí, para poder menearlo. Me tengo que bajar porque... mira.
Ok, yo lo voy a meter con la mano. Pero si está pegajoso. ¡Ay, Dios mío! Está pegajoso. Ya, Lili, ayúdame. Tú le metiste la mano. Ay, despegármelo. ¡Ah! El mío también está pegajoso, pero tú le vas juntando de esto. Más Borax. Sí. Échame más, please. Va. ¡Ay! ¿Qué fue? Aquí yo creo que ya no va a estar pegajoso. A mí también me gustan pegajosos. ¿Verdad? Sí, estás. Ay, se te pegó el pelo. Está bien, olvídalo. Mira, ya. Hice un Ahora lo reguero. pongo con la mano. Ay, no se ve el slime por esto. Ahí me pueden ver. Bien. Mira. ¿Viste? Que se hizo bien suave. El tuyo ahora lo puedes quitar a la mesa. Un cacho en la mesa. Ah, Sí. ¿verdad? Che, pero está bien pegajoso. Porque, y el mío también, mira, ya está de esto. Hay que echarle para que se ponga más duro. Pues coge de aquí, por aquí, de aquí, saca. Déjame llevar. Pero, Es que ya no sabe mucho de slime. Yo le estoy enseñando ahora. aunque yo lo quiero más duro porque no me gusta que esté tan pegajoso. ¿Cómo se escucha? Escuchen. Se escucha bien nasty. Mira, ya está. Jaja, te gané. Terminó primero que yo. Y que ella empezó primero que yo. Yo estaba más adelante un poquito. Ya, lo puedes coger. Nada más que se te va a pegar porque tienes pega de lo que estaba pegajoso. Se te va a pegar a las manos. Pero cógelo con las dos manos, mira, ya no está pegajoso. Ah, ok, ya está. Es porque cuando está pegajoso se le pega la pega aquí del slime. Porque esto está como totalmente hecho de pega. Y pues se le pega ahí y se te pega. Cuando tú vayas a hacer un slime y no sabes si está pegajoso para alguien, pues tú le pides a alguien que lo toque. Y si está pegajoso, pues tú le pones más por aquí. Terminamos de hacer los slime. Le dan para atrás para que lo hagan. Bueno, pues vamos a practicarle. Vamos a hacerlo otra vez para lo que tienen que contarle. Ah, un repaso. Sí. Dale, dile. Bueno, primero tienes que ponerle pega. Después barbasol. O si no, antes del barbasol le puedes gustar de esto. Después esto o el barbasol. Después le pones la pintura, todo lo que tú quieras. Le puedes poner hasta maquillaje al slime. Le puedes untar lo que le vas a untar y todo eso. Y después le pones el activador y ya. Y lo meneas y todo Le eso. puedes echar como que vidillitos, cositas duras para que tenga una textura con cosas O si no, duras. piedrita, para que se haga crunchy. Bueno, y hasta aquí el video. Espero que les haya gustado y se hayan suscribido, hayan dado like y hayan comentado qué les gustó, cuál slime les gustó más. Comenten. Si les gustó el color, este colorcito que me gusta. Y el colorcito de ella que quedó bien bonito, es como un peach. Mira, escucharon, mira. Ese- Ahí. Ella quiere que lo vean más de cerca. Hasta aquí Hasta el la video, espero que les haya gustado. Bye. Bye. Y pan, un jamaqueo. Se fue la luz y ahora no veo. Y wow, los perros, los guardias. El corre y la taquicardia. Y el susto que pasé con mami, ¿ah? Y la